Pensée du lundi 13 décembre 2021. Le caducée d'Hermès est un résumé de l'être humain. Le bâton représente la colonne vertébrale et les deux serpents entrelacés, les deux courants, qui descendent des deux hémisphères droit et gauche du cerveau. En réalité, il ne s'agit pas de deux serpents enroulés autour de la baguette magique, mais d'un seul qui est polarisé. Le bâton représente toujours le principe masculin, et le serpent, la spirale, le principe féminin qui entoure le principe masculin afin d'exalter les puissances contenues en lui. Le bâton est une expression du plan mental, tandis que le serpent polarisé en positif et négatif est une expansion du plan astral qui est parcouru par deux courants, l'un ascendant, l'autre descendant. Le caducée d'Hermès est donc un symbole des deux principes masculins, la baguette, et féminin, le serpent polarisé en positif et négatif, car le principe féminin est toujours exprimé par le 2. Il représente l'homme avec toutes les facultés qu'il doit développer afin de manifester la puissance divine. Der Hermesstab ist eine Zusammenfassung des Menschen. Der Stab stellt das Rückgrat dar und die beiden einander umschlingenden Schlangen, die beiden Ströme, die von den rechten und linken Gehirnhälfte herabfließen. In Wirklichkeit handelt es sich nicht um zwei Schlangen, die sich um den magischen Stab winden, sondern um eine einzige, die polarisiert ist. Der Stab stellt immer das männliche Prinzip dar und die Schlange, die Spirale, das weibliche Prinzip, das das männliche Prinzip umschließt, um die in ihm enthaltenen Kräfte zur Entfaltung zu bringen. Der Stab ist ein Ausdruck der mentalen Ebene, die in positiv und negativ polarisierte Schlange hingegen der astrale Ebene, die von zwei Strömungen durchlaufen wird, einer absteigenden und einer aufsteigenden. Der Hermesstab ist also ein Symbol der beiden Prinzipien, männlich, der Stab, und weiblich, die positiv und negativ polarisierte Schlange, denn das weibliche Prinzip wird immer durch die 2 ausgedrückt. Er stellt den Menschen mit all den Fähigkeiten dar, die er entwickeln muss, um seine göttliche Macht zum Ausdruck zu bringen. Om Ram Mikhail Ivanov